Noj qab nyob zoo txog cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej, kuv yuav los tham txog ib txoj neej neeg rau peb tau mloog ua kev lom zem nyob rau ntawm no na. Txawm kuv yuav tham tau zoo li cas los thov nej ho pab nrog kuv mloog thiab. Xws li txoj neej neeg uas kuv yuav tham rau peb mloog ntawm no mas muaj lub npe tias tuag sawv rov qab los, mam coj los tham qhia rau ntiaj teb na. Ces txoj neej neeg ntawm no yog tshwm sim los ntawm ib tug tij laug muaj lub npe hu tias Nuj. Tam sim no nws nyob rau sab Australia na. Nws muab coj los rau kuv pab tham rau peb mloog, thov nej ho pab nrog kuv mloog thiab. Xws li tus tij laug Nuj ntawm no, thaum ntawd nws yog ib tug neeg uas txom nyem na. Nyob ntawm nws lub neej mas nws yeej tsis muaj txiv lawm, tshuav nws niam lawm xwb. Nyob li rau xyoo ntawd yog xyoo 2000 ntawd, ces nyob rau yaj sab lawv tseem ua liaj ua teb noj xwb, tsis tau muaj nyiaj yuav zoo li tam sim no no na. Ces nws hnub ntawd nws pais ua teb, ua teb ib hnub, ces sab sab nws tseem tau los pw. Nws los pw ces nws cia li nrog nws tus dab ntub mus lawm. Hnub ntawd tsis muaj leej twg nrog nws mus ua teb thiab, ces nws ib leeg xwb no na. Ces nws kuj tseem tau mus pw. Thaum uas nws pw ces nws tau tus ntub plig tau mus taug taug ib txoj kev, txoj kev ntawd mas daj rhuv liab plwb ploog txoj kev ntawd xwb. Ces txoj kev nws cia li tsis muaj ntoo tsis muaj ub muaj no ntawm ib puag ncig ntawm txoj kev ntawd, tsis muaj dab tsi li, muaj tib co nyom xwb. Ces nws taug taug txoj kev ntawd mus txog puag pem ib nrab ke uas yuav nce nce toj ntawd rau puag saud, ces txawm muaj ib tsob ntoo nyob rau ntawm qaum kev. Ces nws tau mus pom ib tug yawm txiv laus, hwj txwv dawb paug, plaub hau ntev ntev zaum ntawd, hwj txwv dawb paug xwb ntev ntev no na. Ces tus yawm txiv laus ntawd txawm tau nug hais tias, Me tub, koj yuav los mus lawm qhov twg thiab koj yuav los mus dab tsi os? No ces tus yawm txiv ntawd tau noog nws li ntawd, nws kuj tau teb rau hais tias, Kuv tsis paub thiab xyov kuv yuav los mus lawm qhov twg, thiab cas zoo li ntawm no nws tsis muaj xyoob ntoo thiab tsis muaj vaj muaj tsev li. Tus yawm txiv, es koj nyob dab tsi ntawm no? Me tub, ntawm no kuv yeej ib txwm nyob los ntev heev lawm. Txoj kev no mus no rau puag saud uas tau ncaj qha koj yuav tau mus no yog mus lawm saum ntuj nawb. Ho rov qab no tau txoj kev no rau puag nrad ces yog yuav mus hauv ntiaj teb os. Kuv yog koj yawg koob ces kuv qhia koj li no na. Tshuav koj niam ib leeg nyob lawm xwb, tsis muaj leej twg nrog koj niam ua noj ua haus, es koj rov qab mus lawm hauv ntiaj teb, mus nrog koj niam ua noj ua haus nawb. Kuv yog koj yawg koob, kuv qhia koj li no xwb, es koj rov qab mus lawm hauv ntiaj teb. Tej zaum koj yuav tsis paub kuv, koj txiv lawv los mus saum qaum ntuj los mus thawj thiab tag lawm, ces tshuav koj yawg koob uas nws yeej ib txwm nyob rau ntawm no na. Kuv yog koj yawg koob tiag tiag, es koj rov qab mus lawm hauv ntiaj teb koj yuav los mus saum qaum ntuj tsis tau. Koj mus nyob lawm hauv ntiaj teb mus tsim noob tsim teb kho chaw, kom koj nyob puv 120 xyoo es koj mam li rov qab los na. Puas yog li ntawd yawg? Tus yawg kuj rov qab tau teb rov qab rau hais tias, Me tub, kuv yog koj yawg, kuv hais nws yeej yog, es koj rov qab los mus hauv ntiaj teb nawb. Es kuv ntsib koj li no xwb es kuv rov qab lawm. Koj tsis txhob mus ntawd rau pem tau, mus ntawd saum qaum ntuj lawm nawb. Rov qab los mus hauv ntiaj teb, nws yog ib qho zoo tshaj rau koj. Ces tus yawm txiv ntawd mus mus rau tom ntej ces cia li pawv lawm. Ces tus tij laug Nuj no nws kuj rov qab taug kev rov qab los mus tsev. Thaum uas nws hnov los ces nws twb pw tau ob hnub lawm na, twb pw tau ob hnub ob hmos lawm. Ces nws mam xav hais tias ua cas kuv twb pw ntev ua luaj li lawm, tsis yog kuv twb tuag mus lawm los? Nws kuj xav tej ywm cia li ntawd, ces hnub ntawd nws kuj tau npaj zoj zeeg ua liaj ua teb ib tav su ces kuj rov qab los tsev. Thaum uas nws los txog tsev ces nws kuj los muab tej xwm txheej uas nws tau ntsib thiab tau pom no coj los tham tham qhia rau nws niam thiab nws txiv, thiab nws kuj muab tham tham qhia rau peb cov phooj ywg los yog muab tham tham qhia rau kuv. Ces kuv kuj muab khaws seem los tham ua ib txoj neej neeg rau peb tau mloog ua kev lom zem. Es thov txog ntau rau tus tij laug Nuj no thiab, nws tseem muab nws txoj sab sij huam neej neeg los rau kuv pab tham rau peb mloog thiab. Ces peb mam sib ntsib nyob rau lwm niaj lwm zaus los yog lwm txoj neej neeg los sis tias lwm zaj neej neeg. Es thov txog ntau nej txhawb nqa thiab los mloog kuv txoj neej neeg no thiab na. Es thov txog ntau rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog hais tias leej twg tau mloog txog kuv cov neej neeg los yog dab neeg no thiab ces ho pab kom like thiab pab subscribe rau thiab na. Es thov txog ntau heev.